Icawa yabantu abangacawiyo, i-edition yamahlamvu iyaqala ngalo mzuzu. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Le icawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke sibulise kumntu wonke okunye nathi ngalo mzuzu. Sibulele kakhulu ukuba uthatha ithuba lokuba ube kunye nathi. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Mathatha ithuba sibulise kumama, kootata, oobhuti, oosisi nakontangantini, nakuye wonke umntu osimameleyo kule mini namhlanje ngelihle lomvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Igama lam ndinguAnele wakaMnguni ke, sizohlala sobabini kude kufikelele ala xesha lokuthi siphume sigoduke. Eyi ke bawo, ngoku siyasondela ePasikeni. Ewe, tata. Siyasondela ePasikeni. Xa kusiwe ePasikeni abantu badla ngothi kubaluleke amazwi asixhenxe. Ndiza ke bawo nale nto ndisithi, ndiyathemba into yokuba abantu, ingakumbi abashumayeli, bayibukele inkqubo namhlanje. Namhlanje ke besenza ilizwi lesithathu esithi mfazi nankunyana, nyana nankunyoko. Siyabulela kakhulu ke kubantu besilandela kuleya series. Wena bawo ke, ngokokujonga kwakho mhlawumbi phaa kulaa series yintoni mhlawumbi ozoyiqapheleyo okanye yintoni osoyifundile? Eyi, Nkosi yam. Mna into mhlawumbi ngoku besisenza laa nkqubo, into endiyifundileyo, okanye endiyiqapheleyo ukuthi, umshumayeli okanye kuyafuneka ukuthi asebenzise, ingqondo yakhe, angaxhomekeki, engqondweni yomnye umntu, because unendlela oyicacisa ngayo ivesi, nam ndinendlela, endiyicacisa ngayo. So ngaske sizithembe singabashumayeli, singavi, iintshumayelo mhlawumbi eziphithizekiselwe nezimfaxangwe, uve ubana, hayi, Akusathethi lo mntu. akusathethi lo mntu, Akusathethi lo mntu. kuthetha, umfundisi othile okanye utata othile. So, ukuthi usebenzisa, amava akho obomi nendlela. Ii-tools ke zingazinye ke umhlawumbi okugqala nokukhupha umxholo, kodwa ke ingqondo yakho iyafuneka ukuthi sukuve, epulpetini na outside ipulpeti, siyazi ukuthi lona, nguAnele, lona nguSihle. Nkosi ke bawo, Nkosi ke bawo, Nkosi ke bawo. Siyethemba ke into yokuba abantu bazakhe bayijonga, mhlawumbi sizawufaka ke intontoni phaa echazayo into yoba ukuba benza ukushumayela litsho igama lalaa nkqubo. Siyabulela kakhulu. Masivule ke bawo inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Siyicimele. Bawethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, xa kujikilanga, Thixo wethu oyingcwele, ngale mini yecawa, Thixo wethu onamandla, siza phambi kobuso bakho, sizokuzithoba, Thixo wethu, sicela into yokuba usehlisele indlebe, Thixo, usimamele, Thixo wethu oyingcwele. Ekumameleni kwakho, Thixo wethu oyingcwele, ingakumbi uzumamele okubetha ngaphakathi entliziyweni okanye embilinini, Thixo wethu oyingcwele, ngokuba ukuphuma kwamagama ngamanye amaxesha, Thixo wethu, siyayibhuda le nto sizama ukuyithetha kunye nawe, Thixo wethu onamandla, kodwa ngaphakathi, Thixo wethu, uyayazi into esiyithethayo ngenene nangenyaniso. Yiloo nto, Thixo, sizithoba phambi kobuso bakho sisithi sicela usive, Thixo wethu, xa sithetha nawe, Thixo wethu oyingcwele. Siyazazi, Nkosi, into yokuba. Ngenxa yokona kwethu, Thixo wethu, ngenxa yokugqwidiza kwethu endleleni, Thixo wethu, asifanelekanga, Thixo, into yokuba singathetha nawe ngoba unguThixo oyingcwele wena, Thixo, unguThixo ongenasipako, Thixo wethu oyingcwele, kodwa thina sinkone, Thixo, zisono, Thixo wethu. Kunjalo nje, Thixo, nokubhuda kwethu, Thixo, kusibangela singabi ngabantu abagqibeleleyo phambi kobuso bakho, Thixo wethu oyingcwele. Yile nto, Thixo, sisithi sizithoba phambi kobuso bakho, Thixo, sikucenga, sikubongoza into yokubana kaloku nje, Thixo, sele sikubalekile, Thixo wethu, ngenxa yezenzo zethu, kodwa Thixo ungasincami. Kunjalo nje, Thixo, ungasiyekeli ukuba inyawo lethu libe liyele ekutyibilikeni, Thixo wethu oyingcwele. Xa sivula le nkonzo, Thixo wethu onamandla, siza kuwe, Thixo, sizokuthi, Nkosi, wena unguThixo, kunjalo nje wena uyiNkosi yamakhosi, Thixo wethu, wena Thixo uyikumkani yezikumkani, Thixo wethu oyingcwele. Ilizwi lakho, Thixo, lihlaba lahlule, Thixo wethu oyingcwele. Akekho uThixo ofana nawe, Thixo wethu oyingcwele. Ngaphandle kwakho, Thixo, sowuphalala njengamanzi, Thixo wethu oyingcwele. Sima, Thixo, sisizokuthi sikwenza mkhulu wena, Thixo wethu, imihla ngemihla, Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto, Thixo, simane sikubongoza, Thixo wethu, ngokuba empilweni yethu asimbonanga ofana nawe, Thixo wethu oyingcwele. Be sikhala izolo, Thixo wethu, singazi, Thixo, into yokuba uncedo lwethu lakuvelaphi, Thixo wethu, kodwa wena, Thixo, umane uvela, Thixo wethu, sele sincamile thina, Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto, Thixo, kwinto zonke esizizamayo, Thixo wethu oyingcwele, simane sizokrweca wena, Thixo wethu, sisithi mhlawumbi amandla besicinga sinawo, Thixo wethu, kodwa siyabona ngoku into yokuba ngaphandle kwakho, Thixo, akukho nto siyiyo, Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto, Thixo, xa siqala le nkonzo, Thixo wethu namandla, singafuni ubuciko bethu, Thixo wethu oyingcwele, singafuni ingqiqo yethu iphelele, Thixo wethu oyingcwele, kodwa sicela wena, Thixo, umane usithundeza apha endleleni, Thixo wethu namandla, usibonise, Thixo, singakwenzayo, Thixo wethu oyingcwele, ukuze le nto sizama ukuyenza, Thixo wethu, ibe nempumelelo, Thixo wethu onamandla, ngoba wena unguThixo. Kunjalo nje wena, Thixo, ugqobhoza apho kungagqojozwa khona, Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto, Thixo, kwinto yonke, Thixo, esiyenzayo simane sisithi siza kuwe, Thixo wethu namandla. Ngale inkonzo, Thixo wethu, sisondela, Thixo, kwinkonzo yePasika, Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo nje, Thixo wethu, sinomnqweno wokuba, Nkosi, sibe khona xa kusenza isikhumbuzo sokuthethelelwa kunokuxolelwa kwezono zethu, Thixo wethu namandla. Yiloo nto, Thixo, sinqwenela zonke iindlebe, Thixo, ezinako ukuyifumana inkonzo yakho, Thixo, yanga zingayifumana, Thixo wethu oyingcwele, ngokuba, Nkosi, wena, Thixo, unako umane usivuselela, Thixo wethu, xa kuphela amandla, Thixo, umane ufika unkqonkqoza, Thixo wethu, ubone umuntu ephakama, Thixo wethu oyingcwele. Sicela wena ke, Thixo, ube kunye nathi kule nkonzo, Thixo wethu, naxa kubekwa ilizwi lakho, Thixo wethu, ube nguwe, Thixo, okhokela phambili, Nkosi yethu enamandla, ngokuba thina, Thixo, siyazana, Thixo, kunjalo nje siyazana namaqhinga ethu, Thixo wethu oyingcwele. Kunjalo nje, Thixo wethu, ngamanye amaxesha ukwazana kwethu, Thixo wethu, kungabangela singamameli nelizwi eli lithethwayo, Thixo wethu oyingcwele. Kodwa, Thixo, wakuba khona wena, Thixo, kubakho umehluko, Thixo wethu, nezinto esiziqhelileyo, Thixo wethu, zibantsha, Thixo wethu onamandla. Yiloo nto ke, Thixo, sicela ungene kunye nathi, Thixo, uthethe kunye nathi ngelizwi lakho. Sikuthembile ke, Thixo, into yokuba uzawuba nguThixo wethu maxesha onke, uzive izicelo zethu ngoYesu Kristu Nkosi yethu, ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe. Sibuyile ke ngoku emthandazweni. Ewe tata. Sizawuya. Hayi, masibulele kuwe baba kuba usivumele yanamhlanje. Qhuba ke baba sibheke phambili. Enkosi bawo, enkosi bawo, enkosi bawo ukondibulela. Masibulele kuwe ngokundibulela ekubeni ndithandazile bawo. Bawo siya emnikelweni. Ewe tata. Phambi kuba siye emazwini, sikhumbuze nje into yokuba siyacela man into yokuba abantu banikele. Umnikelo wethu ke ulula kakhulu. Uba awukacofi usubscribe, siyacela into yokuba ucofe usubscribe, ukuba ke uye wathi wayithanda le nkqubo uzicofe ulike. Uba uyabona into yokuba kukho abantu abangekayiboni le nkqubo, ucofe ushare. Inkonzo ke enkulu bawo xa udibana nabantu phaa esitratweni, eteksini, emsebenzini, esikolweni, ubaxelele into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba ngentsimbi yesihlanu rhoqo ngecawa. Ngumnikelo wethu lowo, akho nto ndiyishiyayo mos bawo. Hayi bawo, mhlawumbi siye sicinge kwelinye ixesha usubscribe ikhona into ayityayo, akatyi epokothweni yakho, okanye akatyi idatha kakhulu nje kuba sowungenile ke ku-YouTube, ku-YouTube. Uvele ucofe nje usubscribe, akuyonto izawutya nexesha lakho. Akuzufuna ne-banking detail. Ayizucofa no-pause bawo, ayizucofa no-pause. Mhlawumbi ooshare aba bazamane bafuneka uye kwenye i-app ukuze usherishe kuyo, kodwa usubscribe no-like abakuphazamisi kakhulu. Sizaya emazwini ke bawo. Ewe tata. Abantu ze basilinde phi? Kuba ke bawo ile nkonzo siyaziyo sonke kwesi siganeko sikuyo sikaKristu. uKristu ungena eYerusalema namhlanje. So sikule ncwadi yokubhalwa ngumvangeli uLuka, uchapter ngo-19 uverse ngu-28. Luka 99 ne? 99 siqale ukuverse 28. Okay, siyabulela ke bawo. Siya emazwini emveni kwale ngoma. Oh Yesu walila, Yesu walila, oh Yesu walila, Yesu walila, hallelujah. Oh, Yesu walila, oh, Yesu walila, oh, Awu. Awu, Yesu. Yesu walila bawo, Yesu walila. Sifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje njengoba ubusowutshilo bawo kwivangeli ngokubhalwa nguLuka sahluko se-19 ngevesi yama-28. uYesu ungena eYerusalem ekhwele iesile. Luka 19 verse 28. uYesu ungena eYerusalem ekhwele iesile. Waye akuba ezithethile ezi zinto ehamba ngaphambili enyuka esiya eYerusalem. Kwathi akusondela eBhetefage naseBhethani esingise entabeni ekuthiwa yeyeMinquma, wasusa bababini kubafundi bakhe wathi, hambani niye emzaneni lo ukhangelene nani, nothi nakungena kuwo nifumane ithole le-esile libotshelelwe, ekungazanga kuhlale namnye umntu phezu kwalo. Likhululeni nilizise. Nokuba ubani uyanibuza esithi, yini na ukuba nilikhulule? Nothi ukuthetha naye, liyafuneka eNkosini. Basuka ke baya abo babethunyiwe, bafumana kunjengoko abekutshilo kubo. Ke kaloku bakubona ukuba bayalikhulula ithole, bathi abaninilo kubo, nilikhululelani na ithole? Bathi ke bona, liyafuneka eNkosini. Balizisa kuYesu, baphosa iingubo zabo phezu kwethole elo, bamkhwelisa uYesu. Akubona ukuba uyahamba ke, bamana bezandlala iingubo zabo endleleni. Ke kaloku akubona ukuba selesondele ekuhleni kwayo intaba yeMinquma, yaqala yonke inkitha yabafundi, yavuya yadumisa uThixo ngelizwi elikhulu ngayo yonke imisebenzi yamandla abayibonayo, besithi, makabongwe lo kumkani uzayo egameni leNkosi, uxolo emazulwini, uzuko enyangweni. Abathile kubaFarisi esihlweleni apho bathi kuye, Mfundisi, bakhalimela abafundi bakho. Waphendula wathi kubo, ndithi kuni, kungathi kuthe cwaka aba kunkqangaze amatye la. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu iNkosi yethu ngoku nakunaphakade. Amen. Amen. Yeah. Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Bawo, siza kuwe ke ngoku. Siza kuwe bawo, siza kuwe bawo. Masithathe uverse 34. Kuyavakala bawo? Ewe bawo. Bathi ke bona liyafuneka enkosini. Ukuba bendinalo ke ixesha bawo, bendiyakuthi bathi ke bona ndime kuloo ndawo. Sifundile ke okanye kufundiwe kule ncwadi endinganqweneli ukungena kwimbali nombhali. Ewe Nkosi yam. Kodwa uYesu ungena eYerusalema. Ewe bawo. iYerusalema leyo yaziwa ngokuba sisixeko sosindiso. Isixeko sikaDavide. Ungena ke uYesu athi sekude kufuphi athumele abazalwane ababini. Ewe bawo. Ukuthi kwasa sixeko sijongene naso, ze niye kho okanye yiyani khona. Ubanika igunya lokuthi xa befika kule ndawo bangaqali kumnini we-esile, balikhulule. Kodwa umnini we-esile uza kufuna ukwazi ukuba lisiwaphi. Lisiwaphi. Ze nithi xa nomphendula liyafuneka enkosini. Abazalwane ke babini bahamba nelo gunya lokuthi liyafuneka enkosini. Bafika nyani ke kwesi sixeko bakhonjiswe sona, bafike balikhulule isile. Mnini lowo ke wento engazungabuzi ebona amadoda amabini engena emzini wakhe esenza unothanda. Ewe bawo. Madoda, nenza ntoni? Ntoni le nto niyenzayo? Njenga-owner wonke o-concerned ngento eyenzeka kwiproperty yakhe. Ewe bawo. Bathi ke bona liyafuneka enkosini. Liyafuneka enkosini. Aba bantu banikwa igunya, banikwa nezixhobo zokuphendula okanye zokuthi xa kuvela imicelimingeni Ewe bawo. yokuthi le nto bayithunyiweyo bakwazi ukugqitha kuloo micelimingeni. Awu Nkosi yam. As much as benikiwe igunya lokuthi mabafike bakhulule, kodwa uyayazi ukuthi ukhona umnini weli esile oza kuthi asebenzise amagunya akhe ekwenzeni ukuthi bangalifumani, ngoba ebesenokuma enhla athi anizukulifumana. Alindawo. Kodwa ngenxa yokuthi banikwe nempendulo zokuthi xa esithi elihlobo thina zesithi ukuphendula. Nkosi yam. Ngamanye amathuba sinikwa itask ngetask. Awu Nkosi yam. Sinikwa kuthiwe phuma wena uyakwenza oku. Ewe bawo. Phuma wena uyokwenza okuya. Kodwa kuqhawulwe uloyiko kuthi sixhotyiswe ngezinto esiza kuthi xa kufika imicelimngeni endleleni sibe nendlela yokuthi sidilishane nayo. Awunikwanga taski ebomini unganikwanga amandla wokuthi mawudilishane nomcelimngeni. Awu Nkosi yam. Kodwa kufuneka ngamanye amathuba simamele, simamelisisise. Ewe bawo. Singangxameli ukwenza, ngoba ngamanye amathuba siyakwazi okanye siyathanda sesinikiwe ii-instructions singxamele ukwenza. Awu Nkosi yam. Singaxelelwanga okanye singavanga ukuthi siza kudibana nantoni na. Kodwa namhlanje siyaxhotyiswa, sesingena njalo eYerusalema, sesizawuthatha isigqibo sokuthi singene eYerusalema. Awu Nkosi yam. Akuthunywanga nabani apha. Hey bawo. Kodwa kukhethwe ababini. Ithi lonto wonke umuntu unomsebenzi wakhe obalulekileyo, abantwana abahle bedinga. Bawo. Ayaziwa amandla akho, abantwana abahle bedinga. Kodwa xa siphuma bazalwane sibheka eYerusalema, kuthiwa iYerusalema mosi abantwana abahle bedinga kulapho uYesu ubomi bakhe uzoqale abantwana abahle bungcikivwe khona. Hey Nkosi yam. Kulapho azova ubunzima khona, kulapho azova ubuhlungu bokhona. Abantwana abahle bedinga, kodwa namhlanje. Uthi lo mfo abantwana abahle xa izongena eYerusalema, xa izongena kwesi sixeko, abantwana abahle bedinga into aza kuyisebenzisa ukungena eYerusalema. Abantwana abahle bedinga ifuneka iqale iyokhululwa. Abantwana abahle bedinga umhlawumbi nathi xa singena kwizixeko zethu, xa singena kwindawo esiphangela kuzo, xa singena abantwana abahle bedinga ezikolweni, xa singena ezixekweni zethu, kwizindawo esihamba kuzo, abantwana abahle bedinga sithunyiwe, abantwana abahle bedinga okanye sinemandate esiyiphetheyo apha esandleni ukubana liyafuneka enkosini, abantwana abahle bedinga. Kodwa sizaba khona izinto, abantwana abahle bedinga, esidibana nazo ezibanga okanye abantwana abahle bedinga abanini bezi zinto siyozikhulula, abantwana abahle bedinga, ngoba sithunyiwe, abantwana abahle bedinga ukubana siyokhulula, abantwana abahle bedinga. Kukhona abantu, abantwana abahle bedinga, bebehleli, abantwana abahle bedinga benakekele eli esile, bemane belipha amanzi, bemane belisa edlelweni ukubana liyokutya ingca. Abantwana abahle bedinga abazukufuna ke, abantwana abahle bedinga ukubana likhululwe eli esile ngasizathu zithile. Abantwana abahle bedinga kuba umhlawumbi ngamanye amathuba akuzuba balwa nawe. Abantwana abahle bedinga izokuba baprotecta into elixabiso kubo elo xesha. Abantwana abahle bedinga, kodwa namhlanje siyaxhotyiswa ukuthi sesingoyiki. Abantwana abahle bedinga ukuthi xa kubuzwa ukubana xa ibuza umnini walo lesithi liyafuneka enkosini, liyafuneka enkosini, liyafuneka enkosini. Umhlawumbi nawe nam zikhona izinto esithunywe zona kunamhlanje. Ewe bawo, nguYesu Kristu. Mhlawumbi mikhona imiphefumulo abantwana abahle bedinga ekufuneka siyoyikhulula namhlanje. Mhlawumbi abantwana abahle bedinga akhona amakhaya ekufuneka siyowakhulula namhlanje. Mhlawumbi abantwana abahle bedinga zikhona i-relationship, abantwana abahle bedinga ekufuneka siyozikhulula namhlanje. Umhlawumbi abantwana abahle bedinga akhona amaphupha ekufuneka siyowakhulula namhlanje. Abantwana abahle bedinga umhlawumbi akhona amaqhina abotshiweyo namhlanje ekufuneka siyowakhulula namhlanje. Umhlawumbi bukhona ubomi bomntu namhlanje, abantwana abahle bedinga obukhululiweyo, abantwana abahle bedinga elifana neli esile, abantwana abahle bedinga ngoba into ebotshelelweyo, abantwana abahle bedinga ingqunga wendawo, abantwana abahle bedinga ayina freedom, abantwana abahle bedinga. Kodwa namhlanje sizawuthi kuni liyafuneka enkosini. Umhlambi nomphefumulo wakho ubophekile zizinto, abantwana abahle bedinga ungqunga ndawoninye, abantwana abahle bedinga. Kodwa namhlanje sizothi liyafuneka enkosini ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Yeah. Sibuyile ke bawo. Okamnandi laa ngoma phaa. Yebo tata. Umphefumlo wam uwile. Tarhu ngobubele bakho. Ufunde kulaa ndawo ka-34. Bathi ke bona kuyafuneka enkosini. Ngoku ndikumameleyo ke bawo, kuthi qatha into yokuba apha ebomini bakhona abantu abathunyiweyo ukuba bayokhulula iesile. Kunjalo nje apha ekuthunyweni kwabo nendlela le yabo seyilungisiwe. Ngoko okwabo kukwenza umsebenzi abawuthunyiweyo kuphela. Ukuba kufika magingxigingxi ze bathi bona bathunyiwe qha ngulo mntu ubathumileyo. Ngoku ithi loo nto mhlawumbi xa sinoyikhangela le nto, into yokuba mhlawumbi kuthi ngeba ithini. Liyafuneka enkosini. Abantu esingabo sinezinto esiziphiweyo nguThixo. Kunjalo nje uThixo akasiphanga ezi zinto okokuba sihlale nazo esofeni singenzi into ngazo. Mhlawumbi akazuthetha direct njengoba uYesu ethetha ekwanyama kwakunye nabafundi bakhe, kodwa izinto uThixo asiphe zona akasiphangi into yokuba sihlale nazo phantsi. Ewe tata. Bathi abantu xa besenza imisebenzi ngokweziphiwo zabo, bantwana bahle bakaThixo, bathi abantu abaneliso xa bebona loo nto, uphiwe ke. Kunjalo nje le nto ayenzayo wayinikwa nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba umuntu ophiwe nguThixo, lo mntu lowo uthunyiwe. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi abantu bahleli phantsi neziphiwo abaziphiwa nguThixo, bazothuka into yokuba kutheni ubomi bam okanye kutheni ngaphakathi kum ingathi akumnandanga nje, ngoba into obuyinikwe nguThixo awuyisebenzisi. Bantwana bahle bakaThixo, badle ngokuthi nabantu esibabukelayo ezithivini, mhlawumbi umntu afumane injari, ufumaniseke umntu akakwazi ukusebenzisa isiphiwo asifumeneyo, afumaniseke umntu ufrustrated, kunjalo nje akonwabanga, ngoba xa ungawenzi umsebenzi walento uyiphiweyo kuyavakala ngaphakathi into yokuba ndithunyiwe kodwa mna ndihleli phantsi. Sihlale kuwisazela into yokuba bekukho into ebekumele uyayenza, kodwa wena uhleli ulibele kucinga into yokuba kukho abantu abangazukuvumela into yokuba mawuyenze le nto. Kodwa namhlanje soxelela into yokuba ewe, bazaba khona abantu abanjalo abazawufika babe ngumqobo endleleni yakho, kodwa into mawuyazi into yokuba wena uthunywe yinkosi, uzofika into yokuba lo umsebenzi ndiwenzayo noba wena uyandivalela ayisingomsebenzi wam, Kodwa le nto ndizoyithatha apha iyafuneka enkosini. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi kukho abantu abazawukhululwa ziitalente zabantu aboyika abantu, athi mna andifanelanga yinto ethile ngokuba aba bantu bahlala phaa egeyithini, ababafuni abantu abanjengam. Bantwana abahle bakaThixo, kube kukho abantu abazawukhululeka ngenxa yomsebenzi wakho. Bantwana abahle bakaThixo, kukho abantu abamane kudityanwa nabo, ingakumbi abantu esibabukelayo. Kumane umntu umhla nezola dibane, ngokuya ndandibukele wena okanye ngokuya ndandimamele noba ngumculo wakho, ndandicinga nokuzibulala, kodwa ndabona into oyiphiwe nguThixo uyenza, ndakhululeka kwinto ebendibotshelelwe kuyo. Bantwana abahle bakaThixo, izinto esiziphiwe nguThixo zesingahlali nazo ngokuba kukho abantu abafunekayo enkosini. Mhlawumbi kule ndawo kuyo unexhala lokuba ezam izinto zihleli nje ziyavaleleka, kodwa hamba yiya sele unelo xhala linjalo ngokuba uYesu uyilungisile indlela yakho. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi into esixelelayo le nto bawumnguni kukuba ayizususwa imiqobo endleleni, kodwa wena uzawunikwa indlela yokugqitha ngapha kwemiqobo. Bantwana abahle bakaThixo, uthi awudibana naloo nto ukhumbule into yokuba le nto uyenzayo uyenziswa ngubani. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi into esibhudisayo kukuba sicinge isiphiwe sesethu. Bantwana abahle bakaThixo, kunjalo nje sicinga into yokuba sithi abazithumileyo, zize sithi ngenxa yokuba sicinga sizithumile, xa sifika phambi kwemiqobo singayazi into yokuba sizawugqitha njani. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa xa sisaziyo into yokuba sithunywe ngubani, sithi sakudibana nomqobo sikhumbule into yokuba kakade le nto ndiyithunywe yinkosi. Bantwana abahle bakaThixo, nangoku kwizinto zonke esihamba kuzo zesithi xa singaphumeli sicinga into yokuba apha ngumsebenzi kaThixo lo ndiwenzayo, noba umqobo ungafika uthini, kodwa kumele ndifike ndithi le nto ndiyenzayo kukuba mandikhulule iesile elifunekayo enkosini. Mhlawumbi zesingazideli izinto uYesu asinike zona, okanye zesingazideli iziphiwo uThixo asiphe zona. Bantwana abahle bakaThixo, abanye abantu baphiwe ingqondo yemveli. Fokamnguni, umntu kuba ihlabathi ngoku linengqondo yencwadi. Bantwana abahle bakaThixo, athi umntu andisakwazi into yokuba izinto ezithile mandizenze ngoba mna andifundanga njengabantu abathile, kodwa uThixo abemphe ingqondo into yokuba makahamba ayoyisebenzisa ebantwini. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa namhlanje mhlambi sizokukhunjuzwa loo nto, ikhona into uThixo akuthume yona. Mhlambi eyona nto masiyijonge okwangoku kukuba uThixo ingaba mna undithuma ntoni. Bantwana abahle bakaThixo, singabi nangxaki ngoba eyona nto isivalelayo kukubona kusithiwa hayi kubani, sicinga into yokuba nakuthi kuzawuthiwa hayi. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa namhlanje ndicinga into yokuba uThixo usixelele into yokuba indlela yethu ilungisiwe, nangona ingazuba lula nje, kodwa indlela yethu ilungisiwe. Sizawuthi sakufika phambi kweminqobo sikwazi ukugqitha, kubekho abantu abakhululekayo ngenxa yemisebenzi esiyenzayo esiyithunywe nguThixo. Liyafuneka enkosini. Mhlawumbi ngamanye amaxesha sifikelela kwizinto silibale into yokuba sithunyiwe. Namhlanje ezinye zezinto endicinga into yokuba sesiphume kunye nazo ukuba siyathunywa nguThixo. Ingaba ekuthunyweni kwethu siyaya na kwezi ndawo sithunywe nguThixo? Akhona amathuba amaninzi into yokuba sikhawuleze sifocuse kwinto yokuba apha abantu babeka amahlamvu into yokuba uYesu makahambe. Ewe, mhlawumbi loo nto ibalulekile, kodwa ze singalibali into yokuba ekubekeni kwethu amahlamvu uThixo uqale wasithuma into yokuba siyokhulula abantu, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba sithi ngoku abantu abazawusikwenza umsebenzi ofunwa nguThixo, sihambe siyokukhulula abanye abantu, bantwana abahle bakaThixo, bantu abaneziphiwo. Ze ningazigcini izinto zenu enizinikwe nguThixo nizigcinele kuni, bantwana abahle bakaThixo, ngokuba uThixo ngamanye amaxesha uzawukwenza into yokuba wena uzive into yokuba awukawenzi umsebenzi. Mhlawumbi sinxunguphaliswa kukuba asikayi ukuya kule ndawo sithunywe kuyo. Ubone umntwana xa ethunyiwe ahambe edlala, lithi lakutshona ilanga kuthi qatha into yokuba ekhayeni kakade bendithunyiwe, ngoku umama okanye utata uza kundibetha, kube nzima nokugoduka. Bantwana abahle bakaThixo, ngoba uyayazi ekugqibeleni bendithunyiwe. Bantwana abahle bakaThixo, mhlawumbi izinto ezisibangela sihlale emva kunetyalike okanye sihlale ngaphandle etyalikeni kukuthi sakuzijonga, sijonge into yokuba besithunyiwe kakade, sahamba sidlala, asawenza umsebenzi wethu, bantwana abahle bakaThixo, okanye sadlala ngeziphiwo zethu. Uthi umntu ngelaa xesha lam ndandikade ndisenza into ethile, bantwana abahle bakaThixo, wajonga izinto ezingaphandle, kunjalo nje walibala nokuthunywa kwakho nguThixo, yade loo nto yakubangela ube ngangathi ukude namadinga kaThixo. Kwakho abantu abangaguqukiyo ngenxa yokuba wena awuwenzanga umsebenzi. Kukho abantu abaye ezinkonzweni, mfo kaMnguni, ngenxa yokuba eve umama ubani ethandaza, okanye eve utata ubani eshumayela, okanye eve noba ngudade ubani okanye umzalwane ubani ecula, bantwana abahle bakaThixo, engenzi ezi zinto sicinga into yokuba ziguqula abantu, bantwana abahle, kodwa enze umsebenzi wakhe awuphiwe nguThixo, okanye enze umsebenzi wakhe awuthunywe nguThixo. Kubekho umntu ochukumisekayo entliziyweni acinga into yokuba mandivuthulule ndibuyele kuThixo, ngokuba ukhona umntu owenzileyo umsebenzi, bantwana abahle bakaThixo, ukwenzele kubekho umntu okhululekayo ebebophelelekile. Baninzi abantu ababophelekileyo, bantwana abahle bakaThixo, kodwa ukuba thina izinto esiziphiwe nguThixo sihlala nazo phantsi, izaba kuthe lo tyala, ngokuba umsebenzi wethu wokuthunywa nguThixo asiwenzanga, bantwana abahle bakaThixo. Zinanga namhlanje singasebenzisa ukuthunywa kwethu siyokwenza umsebenzi kaThixo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Suba saye engomeni ngoba sine-load shedding esinayo. Isebenza ke ngezinto zombane. Ewe bawo. Iilantiri zethu ziya zimane zicimela. Ewe bawo. Siza kuyenza ke yonke into ekufanele ukuthi yenzekile. Ewe bawo. Asizukuqoqodisa nto. Kodwa uthi uYesu xa ebayalela aba bantu, athi kweli esile zange kwahlala mntu. Zange kwahlala mntu bawo. So yinto ekrwada le yothathwa. Idonki inako ukupetsula. Ewe bawo. Umhlawumbi iza kubasokolisa apha ngoba i-challenge yokuqala abazokuyifumana yile izokuthathwa ngabantu engabaziyo. Ewe bawo. Ngamanye amathuba sinetalente eziraw, umhlawumbi ezingaziwayo ukuthi zingamsebenzela uThixo. Ewe nkosi yami. Ngoba ikumkani ivame ukuthi isebenzise ihashi. Awu Nkosi yami. Kodwa lo tata unguYesu namhlanje usebenzisa idonki. Yebo Nkosi yami. Donki leyo engazange yakhwelwa mntu. Kufuneka ke idonki uyiqhelisile ukuthi kubekho umuntu emhlane wayo. Ewe bawo. And kufuneka uyiqhelise ngekwekwana enomzimbana omncinci kwenzela ukuthi iqhelane nomuntu ophezu kwayo. Ewe bawo. Ngoku iza kusebenzela uYesu. Ndicinga newonga mhlawumbi eza kulifumana apha lizayibangela ukuthi ibhayizela apha endleleni. Ewe Nkosi yami. Umhlawumbi nalamahlamvu aluhlaza izobangela ukuthi mayime ifuna ukuwatya mbawo apha endleleni. Kodwa apha engqondweni yam onani. Ewe Nkosi yami. Lento ngamanye amathuba ayikho ngedonki kodwa ingoYesu. Ewe bawo. Zingaphuma imoto kwi-dealership enye zibe imodel enye, kodwa zohlukana ngomsebenzi wazo. Ewe bawo. Ungayithenga wena umhlawumbi uthutha abantwana besikolo ngayo. Kodwa ungayithenga omnye ethutha abantwana abahle bedinga abantu ababalulekileyo, abantu abahlele epalamente, iminister nopresident. Abantwana abahle bedinga zizawuthi ezimoto zihamba endleleni, abantwana abahle bedinga zisuke zingamiswa okanye isuke enye ingamiswa zitrafika ngoku zizimodele ezinye. Abantwana abahle bedinga into endifuna ukuyithetha bazalwane ngamanye amathuba abantwana abahle bedinga okanye ixesha elininzi abantwana abahle bedinga uYesu ufika abantwana abahle bedinga athathe iitalente zethu abantwana abahle bedinga eziraw abantwana abahle bedinga okanye ezikrwada zinjalo abantwana abahle bedinga azisebenzise abantwana abahle bedinga. Kodwa abantwana abahle bedinga sithi okanye uzuko abantwana abahle bedinga elivelayo apha endleleni abantwana abahle bedinga zelingasiphazamise sicinga ubana liza kuthi okanye liza kuthi abantwana abahle bedinga udumo lolwakhe Mosi abantwana abahle bedinga makabongwe lowo uzayo abantwana abahle bedinga. Into endifuna ukuye ukuthi siqaphele elidonki abantwana abahle bedinga siliva likhankanya ekuqaleni alikhankanywa emveni okubana uYesu engene eJerusalem. Ethi lonto abantwana abahle bedinga ekuhambeni kwalo abantwana abahle bedinga lento yayingekho ngalo abantwana abahle bedinga singazenza izinto abantwana abahle bedinga ezantsi emhlabeni ezizukisa uThixo kodwa uzuko ayilolethu abantwana abahle bedinga singazenza izinto abantwana abahle bedinga eziphakamisa abantwana abahle bedinga ityalike kaThixo okanye umzimba kaYesu abantwana abahle bedinga kodwa usuko ayilolethu abantwana abahle bedinga ngamanye amathuba abantwana abahle bedinga siyakwazi ukuzigwagwisa ngezinto esizenzileyo abantwana abahle bedinga sinciphise amandla kaYesu sinciphise uzuko lukaYesu silizise kuthi kodwa masingayenzi loo mistake masifane okanye masithobeke sifane nje neli asile. Eyona nto bawo esinoyiqaphela lapha kukuba mhlawumbi kusenokwenzeka ininzi into ekuthiwa lidonki bikhe yahamba le ndlela bantwana abahle bakaThixo. Ngamanye amaxesha mhlawumbi ithwele amatye. Okanye ngamanye amaxesha ithwele abantu, bantwana bahle bakaThixo, okanye isenza lo msebenzi yenziswa wona idonki, bantwana bahle bakaThixo. Ngoko mhlawumbi ezinye idonki ziqhelile ukuhamba le ndlela, bantwana bahle bakaThixo. Kunjalo nje ezinye mhlawumbi azide ziqaphele ngenxa yokuba ziyayazi into yokuba idonki kakade kufuneke ibe nento eyithweleyo, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa kule kuthi kwakuhamba yona, bantwana bahle, kubekho into etshintshileyo, bantwana bahle bakaThixo, apho abantu baza kundlala iingubo zayo, bantwana iingubo zabo ukuba inyathele khona, abanye baphosa amahlamvu, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba le donki iyayazi into yokuba idonki zihamba le ndlela, bantwana bahle bakaThixo, yona yenza umsebenzi eqhela ukuwenza, yiyo le inyathela phezu kwezingubo mhlambi zexabiso zibekwa ngabantu, bantwana bahle, yiyo le inyathela phezu kwamahlamvu, bantwana bahle. Inokwenzeka loo nto, into yokuba iqonde into yokuba aba bantu aba bathanda mna ngokuba ezi zinto bazibekele mna, bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ayizonyawo zikaYesu ezinyathela ezi ngubo, bantwana bahle. Kunjalo nje nangokuba iphoswa ingubo yokuqala iphoswe phezu kwedonki, ayiphoswanga kuYesu, bantwana bahle bakaThixo. Inakho idonki into yokuba icinga into yokuba lo okanye yonke le nto yenziwayo yenzelwa yona, bantwana. Kunjalo nje ibalulekile kunezinye idonki, bantwana bahle, kodwa ingayiqapheli into yokuba eyona nto iyenza ibaluleke yile nto iyithweleyo. Bawo, ngoku singena okanye sibona ababantu bejula, bantwana bahle, bedinga amasundu abo, bantwana bahle, bejula ingubo zexabiso zabo, bantwana bahle, bedinga bathi abangaphethanga nto alaxesha, ngoba lento bazalwane into engaplananga okanye into engaphumanga speaker, bantwana bahle, okanye kwaphuma semoni, okanye kwathi ngeli xesha uzawungena apho uYesu, bantwana bahle, bedinga akhona amathuba esihlangana noYesu, bantwana bahle, bedinga ekamkwendlela, bantwana bahle, bedinga kufuneka sihlubulule inhliziyo zethu, asinawo amasundu, bantwana bahle, bedinga ngamanye amathuba, bantwana bahle, bedinga sihlangane noYesu singacinganga, bantwana bahle, bedinga ngoba kwalixesha aba bantu okanye kwalixesha bekuhlela ukuthi kuyaziwa ukubana kuzawuhlanganwa eJerusalema. uYesu ngoku uphithikeza, bantwana bahle, bedinga ukuqhela kwezinto, bantwana siqhelile ukungena kwiinkonzo zepasika, bantwana bahle, bedinga basiyivula namhlanje, bantwana bahle, bedinga basiyivula namhlanje, bantwana bahle, bedinga makhe sikhangele uYesu, bantwana bahle, bedinga simphosele, bantwana bahle, bedinga iingxaki zethu simphosele, bantwana bahle, bedinga ukungafumani kwethu imisebenzi simphosele, ukungafumani kwethu abantwana, umhlambi, bantwana bahle, bedinga hleze anyathele phezu kwengxaki yakho, bantwana bahle, bedinga umhlambi hleze anyathele phezu kokunxilelwa kwakho ngabantwana, mama, umhlambi hleze anyathelwe kukubethwa kuwe kwakho, bantwana bahle, bedinga endlini yakho, bantwana bahle, umhlambi hleze, bantwana bahle, bedinga anyathele kongafunwa kwakho, bantwana bahle, bedinga emsebenzini, ekhayeni lakho, bantwana bahle, bedinga. Kodwa bathe abantu xa beyibona le nto, bantwana bahle, bedinga abaFarisi babanomsindo, bantwana bahle, bedinga bakhona abantu, bantwana bahle, bedinga xa kunikwa uzuko abanye abantu behleli banomsindo, bantwana bahle, bedinga abenento uYesu ayiphethayo kwaba bafundi. Bathi abaFarisi bawo, mfundisi, yithi aba bantu abayeke le nto abayenzayo, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa uYesu uthi, inene ndithi kuni, bangathi cwaka aba, kuzawusuke kunqangaze amatye la. Into efika ithi, mfo kaMnguni, nokuba ningayivala iminyango, kodwa ixesha likaThixo xa lifikile, lifikile. Bantwana bahle bakaThixo, bavala abantu abaziwayo ekuhlaleni, abantu ekuqalwa kubo phambi kokuba izinto zenzeke, kodwa lifike ixesha likaThixo. Abantu bathi kakade akasoze abe yinto umntakabani. Bantwana bahle bakaThixo nabantwana bakhe asoze babento, kodwa lifike ixesha likaThixo, ngokuba lakufika ixesha likaThixo lifikile. Bantwana bahle bakaThixo, ithi loo nto nathi kwizinto esikuzo sisimane sithi xa sisondlala silindele into yokuba ixesha likaThixo lizawufika. Bantwana bahle bakaThixo, bathi abantu sebevala, bantwana bahle bakaThixo sebevala imilomo. Abanye abantu, kukho abantu kakade mfokaMnguni abazayibona imisebenzi yakho, bathi umfokaMnguni uyakwazi ukwenza, bathi abantu ayivala umlomo kaloku asifuni into yokuba yenzeke le nto, kuske kunqangaza amatye. Bantwana bahle bakaThixo, abone umntu ibonwa ngabanye abantu abakhulu kunaye. Bantwana bahle bakaThixo, ngokuba ixesha likaThixo lixesha likaThixo. Kunjalo nje akekho umntu onokuvala ixesha likaThixo. Yanga namhlanje ngale mini yenkonzo zamahlamvu, ixesha likaThixo singangalideleli fokaMnguni. Ixesha likaThixo singayazi into yokuba nokuba sele kuvaliwe, nokuba sele kumnyama, lithi lakufika ixesha likaThixo lityhile kuvela ukhanya. Lilizwi lenkosi eliviwe bomnyama bubaleke. Inkosi mayisikelele ukufundwa nokushunyayelwa kwelizwi layo ngoYesu Kristu inkosi yethu ngokunangonaphakade. Amen. Ake bawo. Ewe dad. Masibulele kakhulu kubantu abasibukeleyo kwade baleli xesha. Bawo masiye emnikelweni. Siye emnikelweni bawo. Khasikhumbuze bawo. Ewe bawo, kuye wonke umuntu okanye mandiqala apha bawo. Masibulele kuye wonke umuntu okuthi usenathi kude kufikelele eli xesha. Ewe Nkosi yam. Asiyithathi light loo nto, asiyithathi for granted. Ewe Nkosi yam. So uThixo angandisa apho nithatha khona abazalwane. uThixo andisikelele, uThixo imithandazo yethu niyayazi ukuthi kutheni ukuze nikhethe ukuthi nibe nathi ngeli xesha. uThixo kwezo zidingo zenu ke. aphendule khona. Siselapha ke bazalwane, umuntu ongakamcofi u-subscribe, sicela ukuthi asicofe u-subscribe. Umuntu oyithandayo inkqubo yethu acofe u-like. Ubana ukhona umuntu ofuna ukumsharela osefowunini yakho, Facebook, X, ntoni nanto, uTikTok, nakwenze kanjalo. Usherele wonke umuntu osondeleyo kuwe emphefumlweni, angaphoswa bobuncwane ufumanayo wena. Nala nkonzo ke yaseziteksini, ukuthi icawe yabantu abangacawiyo, la nkonzo yomlomo, ukuthi icawe yabantu abangacawiyo iyaqhuba rhoqo ngo-5 o'clock, hashtag icawe yabantu abangacawiyo, u-iya IYA, icawa yabantu abangacawiyo. So siyabulela kakhulu ke bazalwane. Siyangafika ngokubawo. Bawo kukuthi nje enkosi, enkosi sisondele ekuvaleni, nokuthi ngomso ngo-12, ngomso ngo-12 ilizwi lesine sincokola ngalo, ilizwi lesine ngo-12. Bawo, ukuba benza kushumayela. Lelesine ngomso. Lelesine ngomso. Sileqa ku-7. Bawo, ulusika namhlanje. Namhlanje kungecawa bawo. Siqale nini bawo? Siqale ngolwesihlanu. Oh, ngolwesihlanu, bile lokuqala ngolwesibini. Ngomgqibelo yalesibini, ngecawa yalesithathu. Ngomso lelesine bawo. Lokhu izibalo bawo. Isibalo bawo. Hayi bawo, izinto zakho isibalo ke lokhu. Ungalibali into babesifunda sobabili. Bawo, masivale inkonzo yakho bawo ngomthandazo. Vala bawo inkonzo yakho ngomthandazo. Masamkele alabafefele Nkosi yethu uthando nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumula emakhayeni ethu, bungaphumula emisebenzini yethu, bungaphumula ezikolweni zethu, kuyo yonke impilo yethu, ide ibuye Nkosi Kristu. Amen. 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 Ake inkosi kakhulu, inkosi kumuntu wonke osimameleyo, umuntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke abasibukele besimamele bekuzo. Le icawa yabantu abangacawiyo. Eskom buyisa umbanethu. Bye bye. Bye bye.